Delfino Pesce Aragosta Aragosta di roccia Granchio Stella marina Balenottera azzurra Vongola Corallo Medusa Lontra Pinguino Leone marino Reccio di mare Gabbiano Cavalluccio marino Foca Calamaro Tricheco Polpo Tartaruga marina Squadro Squalo elefante Cormorano Pellicano Trota Storione Pesce Sega Salmone Trota Iridea Serra Salmine Lucio Persico Sgombro Lampreda Lampreda Aringa Sfirnide Eglefino Merluzzo Anguilla Pesce volante Barracuda Barracuda Acciuga Carpa Pesce ago Pesce gatto Pesce leone orientale Pesce pietra Persico sole Persico sole Tinca Pesce spada Bottatrice Capodoglio Anemone di mare Seppia Grongo comune Cefalopode Gambero di fiume turco